Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, pada malam yang mulia ini, pada kesempatan yang penuh berkah ini, alhamdulillah kita berkumpul di Masjid Sabilal Muhtadin. Dan pada malam hari ini, alhamdulillah, juga kehadiran tamu mulia kita, yaitu Al-Habib Ahmad bin Husain bin Ahmad Aidid. Beliau selaku teman daripada guru mulia Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh di masa belajar beliau manakala di Rubat Bayadha yang dipimpin oleh Al-Habib Abdullah bin Muhammad Al-Haddar. Kemudian Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar. Kemudian beliau berguru kepada guru mulia Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Dan beliau termasuk orang yang pertama kali berguru kepada Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Dan beliau diamanahkan oleh guru mulia Al-Habib Umar suatu pondok yang terkenal dengan Ribatul Mustafa Bisyahir, yaitu adalah pondok Darul Mustafa yang pertama kali sebelum ada Darul Mustafa yang sekarang. Dan beliau juga memegang amanah pondok pesantren yang dinamakan Pondok Pesantren Rubatun Nur yang terletak di kota Hami, Hadramut, yang mana pondok tersebut dibangun atau ditaksis oleh ayah beliau sendiri. Dan beliau salah satu alim ulama dan da'i ilallah yang terkenal terlebih khusus di pesisir kota Hadramut. Dan alhamdulillah pada kesempatan yang mulia ini kita bersama-sama bisa memandang beliau. Mudah-mudahan kita bisa memandang beliau dengan mata kita dan mata hati kita. Dan juga di samping beliau ada adik beliau, Al-Habib Muhammad bin Husain bin Ahmad Aidid. Beliau adalah munsyidnya Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, yang mana kalau biasanya kita melihat live streaming malam Jumat yang selalu diadakan di Darul Mustafa, yaitu biasanya yang memimpin maulid adalah beliau. Dan beliau ikut bersama guru mulia Al-Habib Umar dari sejak masa muda beliau. Dan sudah banyak beliau berqasidah atau melantunkan nasyid di hadapan para alim ulama, salah satunya Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf. Dan alhamdulillah juga berhadir pada malam hari ini daripada rombongan beliau ada keponakan beliau Al-Habib Zain bin Muhammad bin Zain Aidid. Dan juga ada munsyidnya guru mulia Al-Habib Ahmad, yaitu ada Syekh Rashad Ad-Dugair. Dan mungkin ini aja yang bisa Al-Fakir sampaikan, kurang lebihnya pun maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, sekarang mari sama-sama kita dengarkan tausiah dan mau'izatul hasanah yang akan disampaikan oleh Ad-Da'i ilallah Fadilatul Habib Ahmad bin Husain Aidid. Mari kita sama-sama menyimak dengan telinga dan hati kita, dan kita pandang beliau. Mudah-mudahan apa yang kita hajatkan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tentu banyak anak-anak yang ada di tanah Banjar memondok di pondok pesantren beliau. Mudah-mudahan dengan keberkahan kedatangan beliau, mudah-mudahan anak-anak kita menjadi anak yang soleh dan solehah. Amin ya rabbal alamin. Kita persilahkan kepada beliau. Allahumma salli ala Muhammad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang Maha Esa dan Maha Tunggal, yang tidak beranak dan tidak diperanakan. واحد في ذاته وصفاته وأسمائه. Allah Subhanahu wa taala zat yang maha tunggal, baik di dalam sifatnya ataupun asma'nya ataupun af'alnya. لا شريك له في الملك ولا شريك له في الخلق ولا شريك له في الأمر. Tidak ada sekutu bagi Allah, baik di dalam kekuasaannya, baik di dalam penciptaannya, baik dalam segala apapun perbuatannya. أشهد أنه الله الذي لا إله إلا هو وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقرة أعيننا سيدنا محمد عبد الله ورسوله وهو سيد الأولين والآخرين وحبيب رب العالمين. Saya bersaksi bahwasanya tidak ada Tuhan selain Allah, dan sesungguhnya saya bersaksi bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah hamba dan utusan dari Allah Subhanahu wa taala, utusan kepada seluruh alam semesta. جمعنا هو بقدرته وبتوفيقه في هذه الساعة الشريفة في هذه الليلة المباركة في هذا المسجد المبارك. Dan Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita semua yaitu dengan taufik dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala di tempat yang mulia ini dan di waktu yang penuh dengan kemuliaan ini. وكلنا رجاء في الله أن ينظر إلينا في هذه الساعة المباركة وأن يطهر قلوبنا ويغفر ذنوبنا ويقضي حاجاتنا. Dan harapan kita di dalam perkumpulan yang mulia pada malam hari ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memandang kepada kita semua, dan mudah-mudahan Allah membersihkan hati kita semua, dan mudah-mudahan Allah mengampuni segala dosa dan kesalahan kita, dan mudah-mudahan kita punya hajat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. wal qail lana fil hadits al qudsi ana 'inda dhann 'abdi bi. هو سبحانه وتعالى يقول أنا الخالق العظيم الإله المتكبر الفرد الصمد، أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي ما شاء. Allah Subhanahu wa taala yang maha kuasa, yang maha esa, yang maha tunggal mengatakan di dalam haditsil qudsi, sebagaimana Allah berfirman di dalam haditsil qudsi, beliau mengatakan, saya menurut prasangka hambaku. Saya, kata Allah Subhanahu wa taala, menurut bagaimana prasangka hambaku. Maka sekarang terserah bagi hamba-hambaku memprasangkakan seperti apa kepada aku. هو الذي فتح لنا أبواب الرحمة بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Dan Allah Subhanahu wa taala membukakan lebar-lebar bagi kita semua pintu rahmat kasih sayangnya, semua itu keberkahan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أرسل حبيبنا محمد رحمة، رحمة لأهل السماء، رحمة لأهل الأرض، رحمة لجميع الأكوان، بقوله تعالى وما أرسلناك، خطاب من الله لنبي محمد وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Dan sungguh Allah Subhanahu wa taala mengutus Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam sebagai bentuk kasih sayang untuk penghuni langit. Allah mengutus Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai bentuk rahmat kasih sayang kepada seluruh penduduk bumi. Bahkan seluruh alam semesta ini tidaklah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus, melainkan adalah bentuk kasih sayang Allah kepada seluruh alam semesta. Dari karenanya Allah dengan jelas mengatakan di dalam Al-Quran, sungguh wahai Muhammad, tidaklah kami mengutus engkau melainkan adalah bentuk rahmat kasih sayangmu kepada seluruh alam semesta. فعلينا أن نأخذ نصيبنا من هذه الرحمة. وما هذه الرحمة؟ الإسلام رحمة، الإيمان رحمة، طاعة الله رحمة، ذكر الله رحمة، القرآن رحمة، سنة النبي محمد رحمة، حضور هذه المجالس رحمة،
خذوا نصيبكم من هذه الرحمة معاشر المسلمين والمسلمات. Dari karenanya, kalaulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam beliau diutus oleh Allah sebagai rahmatan lil alamin, maka hendaklah bagi kita sebagai umat beliau untuk mengambil bahagian terbesar dari rahmat tersebut. Apa rahmat tersebut? Bahagian terbesarnya bentuknya seperti apa? Yaitu sesungguhnya Islam adalah rahmat, iman adalah rahmat, kemudian melakukan sebuah ibadah penghambaan kepada Allah, bentuk rahmat, kemudian ketaatan kepada Allah, bahagian daripada rahmat, kemudian mengingat Allah, membaca Al-Quran, bahkan hadirnya kita di majlis yang mulia ini adalah merupakan bentuk rahmat dan bahagian rahmat tersebut. Maka ambillah bahagian rahmat yang Allah utus bagi kita semua dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Allah khalaqa haula'i al-khalq liyarhamhum liyarbahu عليه لا ليربح عليهم لأن الله سبحانه وتعالى غني صاحب الغنى المطلق خلقنا لنربح عليه. قال هذه أبواب رحمتي خذوا نصيبكم منها، هذه أبواب كرمي خذوا نصيبكم منها، هذه أبواب مغفرتي، هذه أبواب جودي. فأكثر الناس أقبلوا على الله وكثير من الناس أعرضوا عن الله اتبعوا الشيطان. نسأل الله يجعلنا وإياكم من المقبلين إن شاء الله. Dari karenanya masuklah kita di pintu rahmat terbesar dari Allah Subhanahu wa taala. Karena ketahuilah Allah menciptakan kita bukan untuk mengambil keuntungan dari kita, akan tetapi Allah menciptakan kita untuk memberikan keberuntungan kepada kita semua. Karena Allah Subhanahu wa taala Maha kaya dan tidak memerlukan kita semua, sehingga di antara hamba-hamba Allah yang mengerti tentang bahwa Allah menciptakan kita bukan mengambil keuntungan dari kita, akan tetapi Allah menciptakan kita untuk memberikan keberuntungan kepada kita, sehingga mereka hamba-hamba yang mengerti tersebut masuklah mereka di pintu-pintu kemuliaan Allah. Allah seakan-akan mengatakan, ini adalah pintu rahmatku, masuklah kalian dari pintu tersebut. Ini adalah pintu kemuliaanku, maka masuklah kalian dari pintu tersebut. Ini adalah pintu kedermawananku, maka masuklah kalian dari pintu tersebut. Sehingga kebanyakan manusia yang mengerti tentang tujuan dia diciptakan di permukaan bumi ini, mereka menghadap kepada Allah, beribadah kepada Allah. Namun kebanyakan manusia, mereka diperbudak oleh syahwatnya, mereka memperturutkan dengan ajakan nafsunya, dan mereka terjebak di dalam perangkap syaitan sehingga mereka berpaling dari Allah. Mudah-mudahan kita tidak dijadikan seperti itu insyaallah. Alhamdulillah, sabiluh sallallahu alaihi wasallam wadihah, sabilul huda bayyinah, sabilul istiqamah wadihah. قال تركنا صلى الله عليه وسلم تركتكم على المحجة البيضاء. ايش المحجة؟ الحجة، الطريق الواضحة البينة. تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، أي أن هذه طريق واضحة معاشر الحاضرين والحاضرات ومن يسمع. طريق الحق واضحة، طريق الهدى واضحة، طريق الإسلام بينة، الحلال بين والحرام بين، يقول صلى الله عليه وسلم. فهذه طريق واضحة، الصراط المستقيم، علينا نمشي. الله قال لحبيب محمد أعلن للبشرية، أعلن لهؤلاء الخلق، قل، يقول الله لما يخاطب الله حبيب محمد يقول لهم قل هو الله أحد. يقول في الآية الأخرى قل هذه سبيلي، اعلن للبشرية قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. هذه سبيل النبي محمد، اجتماعكم هذا هي سبيل النبي محمد. هذه المجالس التي تحضروها الأسبوعية في بنجرماسين، هذه المجالس المباركة، مجالس العلم، مجالس الذكر، مجالس القرآن، مجالس الصلاة، هذه سبيل النبي محمد، علينا أن نتمسك بها، سبيل الاستقامة وسبيل التقوى. Dari karenanya sungguh jalan kebenaran itu telah jelas diberikan oleh Allah melalui Nabi Muhammad. Sabilil huda, jalan menuju sebuah petunjuk yang Allah berikan melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, itu adalah sangat jelas. Sehingga bagaimana Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beliau mengatakan taraktukum ala mahajjatil bayda, saya tinggalkan kalian yaitu atas dasar jalan yang sangat jelas.
Al-mahajjatil bayda, al-mahajjah yaitu artinya yaitu jalan yang sangat lurus, yang begitu jelas, sampai dikatakan oleh Nabi Muhammad sehingga malamnya pun malam yang sangat gelap gulita sama seperti siang yang disinari dengan cahaya matahari. Lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Siapa orang yang berpaling dari ajaran Nabi Muhammad, siapa orang yang berpaling dari jalan yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa orang yang menyimpang dari ajaran tersebut, tidak ada yang dia dapatkan melainkan adalah kehancuran dan kebinasaan. Dari karenanya bagaimana Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kekasihnya yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk memberitahukan, untuk memviralkan kepada seluruh alam semesta, sebagaimana di dalam Al-Quran Allah mengatakan, "Qul hadhihi sabili." Katakan wahai Muhammad, hadhihi sabili, inilah jalanku, jalan menuju petunjuk, jalan menuju kepada kebahagiaan, jalan menuju kepada keselamatan. Hadhihi sabili ad'u ilallah, aku menyeru kalian untuk dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Majlis yang kalian hadiri, yang dilaksanakan setiap minggu, perkumpulan semacam ini adalah merupakan bahagian dari jalan petunjuk yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majlis-majlis zikir, majlis-majlis Al-Quran, majlis-majlis yang mendekatkan kepada Allah Subhanahu wa taala, semuanya itu adalah bahagian daripada jalan untuk menuju huda, jalan untuk menuju petunjuk, jalan untuk menuju kebahagiaan. Sehingga Rasul mengatakan yang namanya halal telah jelas, yang namanya haram tidak samar lagi, semuanya telah jelas disampaikan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. نسأل الله أن يثبتنا وإياكم على الحق فيما نقول وما نفعل وما نعتقد إن شاء الله. الثبات يا عباد الله. النبي صلى الله عليه وسلم خاطب الصحابة وخاطب الأمة، قال لهم يا عباد الله اثبتوا. كيف علينا الثبات خصوصا في هذا الزمان؟ الثبات على الحق، الثبات على الهدى، الثبات على النور، الثبات على التقوى. قال تعالى يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. كيف نثبت معاشر الحاضرين والحاضرات؟ الثبات على طريق الهدى، طريق واضحة كما ذكر أهل المعرفة بالله. علينا الثبات، لا تغرنا الدنيا، لا تغرنا شهوات الدنيا، لا تغرنا دعوات الباطل، لا تغرنا دعوات الكفر، لا تغرنا دعوات المعاصي والفسوق. دعوات كثيرة، دعوات ضلال ودعوات فسوق، كلها دعوات إلى جهنم والعياذ بالله. وهذه الدعوة إلى الجنة، الدعوة إلى رضوان الله، الدعوة إلى مرافقة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، الدعوة إلى الحياة الطيبة في الدنيا والآخرة. اثبتوا على هذا المنهج، واثبتوا على هذه الطريقة، واثبتوا على هذا الإسلام، واثبتوا على هذه النعمة العظيمة من الله سبحانه وتعالى. Kemudian beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau meminta, Allahumma tsabbitna 'alal haqqi fi ma naqul. Ya Allah, kata beliau, mudah-mudahan kita semua ditetapkan dan dikokohkan oleh Allah dalam kebenaran dari setiap apa yang kita ucapkan. Mudah-mudahan kita diberikan keteguhan oleh Allah, kekokohan oleh Allah, selalu berada di dalam kebenaran dari setiap perilaku yang keluar dari diri kita. Dan mudah-mudahan setiap tindak dan tanduk kita semuanya berada di dalam kebenaran. Dari karenanya, wahai seluruh umat Islam, as-sabat, kata beliau, haruslah kita benar-benar memberikan keteguhan agama Islam di dalam diri kita. Tanamkan daripada makna-makna iman di dalam diri kita. Teguhkanlah makna-makna atau nilai-nilai kemuliaan di dalam diri kita. Karena sesungguhnya orang-orang yang mana diberikan keteguhan oleh Allah, yaitu istiqamah di dalam hadir majlis seperti ini, kemudian rutin di dalam amal saleh, keistigamahan yang mana yang dia lakukan selama di dunia, maka akan berbuah nantinya besok di negeri akhirat. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam Al-Quran, sesungguhnya Allah mengokohkan dengan kalimat tauhid, yaitu bagi orang-orang yang ketika hidup di dunia mempunyai sebuah
kemuliaan, yaitu kokohnya mereka di dalam kalimat tauhid, baik itu di dunia dan akan diberikan kekokohan tersebut besok di negeri akhirah. Karena sesungguhnya kita di akhir zaman, ma'asyiral muslimin, sesungguhnya kita di akhir zaman banyak ajakan-ajakan di dalam menuju kesesatan. Banyak di akhir zaman ajakan-ajakan yang mengantarkan kita ke dalam kehinaan. Banyak ajakan-ajakan di akhir zaman yang mengantar kita kepada sebuah kebinasaan. Ajakan-ajakan syaitan, ajakan-ajakan dunia, yang semua itu dibungkus dengan begitu rapi dan indah. Betapa banyak orang-orang yang terpengaruh dengan ajakan tersebut. Akan tetapi orang-orang yang mempunyai as-sabat, orang-orang yang mempunyai keteguhan, orang-orang yang mempunyai kekokohan, mereka yang hanya mereka jawab, yang hanya mereka turuti adalah ajakan Allah, ajakan untuk meraih ampunan Allah, ajakan untuk meraih keridhaan Allah, ajakan untuk dekat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga mereka tidak tergoda dengan ajakan-ajakan selain ajakan yang mendekatkan mereka kepada Allah dan mendekatkan mereka kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. نسأل الله أن ينظر إلينا وإليكم إن شاء الله في هذه الساعة المباركة. Mudah-mudahan di waktu yang mulia ini kita meminta kepada Allah dengan mengangkat tangan kita. Mudah-mudahan kita semua dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Lailatul Jum'ah min al-layali al-'azimah al-mubarakah. Karena sesungguhnya malam Jumat ini bahagian dan termasuk daripada malam-malam mulia dan malam-malam yang penuh dengan keberkahan. Tawajjuhu ila Allah Subhanahu wa taala. Bertawajjuhlah kalian, mintalah dan mohon dan bersimpuhlah kepada Allah. Nas'alullah yaghfir dhunubana kullaha insyaallah. Agar Allah Subhanahu wa taala berkenan pada malam hari ini kita yang datang banyak membawa dosa, mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah. Yaqdi hajatana kullaha insyaallah. Mudah-mudahan kita yang datang membawa hajat dan keperluan, semoga hajat kita semuanya dikabulkan Allah. Nabit hadhihi al-laila kull wahid minna kutiba ismuhu fi diwan ahli as-sa'ada yas'ad sa'ada la syaqa ba'daha abada. Sehingga kita habiskan pada malam hari ini dan tidaklah berlalu pada malam hari ini melainkan seluruh yang hadir pada malam hari ini dan yang menyaksikan pada malam hari ini, setiap per individu dari mereka ditulis namanya termasuk orang yang mendapatkan keberuntungan dunia wal akhirah dan tidak akan lagi mendapatkan sebuah kehinaan selama-lamanya. Allahumma ighfir dhunubana kullaha. Ya Allah, ampunilah kami punya dosa semuanya ya Allah. Waqdi hajatana kullaha. Ya Allah, kami punya hajat kabulkan ya Allah. Allahumma la saraftana min hadzal majlis illa bi nadrah min an-nadarat. Ya Rabb, janganlah engkau bubarkan kami dari ini majlis melainkan semua yang hadir telah engkau tatap mereka dengan pandangan rahmat-Mu ya Allah. Nas'aluk lana wa lahum husnal khatimah 'indal maut. Ya Allah, jadikanlah kami semua yang hadir pada malam hari ini wafat dalam keadaan husnal khatimah. Waj'al quburana wa iyyahum riyadhan min riyadil Dan jannah. jadikan kubur kami kelak ya Allah salah satu kebun daripada kebun surganya Allah. برحمتك يا أرحم الراحمين وارحم من تقدم في هذه المجالس وفي هذا المسجد وفي هذا المجلس. الشيخ زهدي نسأل الله يعلي درجاته في الجنة إن شاء الله. Ya Allah, berikanlah rahmat-Mu kepada kami semua, wabil khusus orang-orang yang telah mendahului kami dari masjid ini, orang-orang yang telah mendahului kami wafat di masjid ini, wabil khusus ya Allah kepada Syekh Guru Zuhdi ya Allah, berikan rahmat kepada beliau ya Allah, rahmat-Mu yang luas untuk beliau. ويجمعنا وإياكم به في الجنات مع النبي محمد وأهل بيته وصحابته ووراث النبي صلى الله عليه وسلم. Dan mudah-mudahan besok kita dikumpulkan dengan Guru Zuhdi di dalam surga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para keluarganya dan para sahabatnya dan para pengikutnya. اللهم شرف هذه العيون بالنظر إلى وجه سيدنا محمد في الدنيا وعند الموت وفي البرزخ ويوم القيامة وفي الجنة إن شاء الله. Ya Allah, muliakanlah semua mata yang berhadir pada malam hari ini, semua mata yang berhadir pada malam hari ini ya Allah, muliakanlah mata mereka agar bisa memandang wajah Nabi Muhammad, memandang wajah Nabi Muhammad baik ketika mereka berada di dunia, kemudian ketika mereka menjelang wafat, kemudian ketika mereka berada di kubur dan di negeri akhirah, dan kelak ketika di dalam surga. Muliakan kami semua untuk bisa memandang wajah Nabi Muhammad.
اللهم واحفظ هذه البلاد بلاد إندونيسيا وبلاد المسلمين من الزلازل والبراكين والفتن والكروب والمصائب والطف بنا فيما جرت به المقادير يا رب العالمين. Ya Allah, berikanlah pemeliharaanmu kepada negeri Indonesia dan negeri-negeri belahan lainnya daripada kaum-kaum muslimin ya Allah, dari berbagai macam bala bencana seperti gempa, tsunami, gunung meletus dan lain sebagainya. Peliharakan mereka dari bencana tersebut dan fitnah-fitnah lainnya ya Allah. اللهم هذا الدعاء يا الله فاستجب لنا الدعوات وعجل لنا بالإجابات واصلح لنا الطويات والنيات. اللهم اصلح مقاصدنا واستجب حاجاتنا واقض حاجاتنا. اللهم طهر قلوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم استر عيوبنا، وبارك في جميع الحاضرين والحاضرات يا رب العالمين، وبارك في إخواننا القائمين على هذا المجلس في النيابة. اللهم بارك في أخينا الأخ إلهام حميدي، وبارك في القائمين معه في هذا المسجد وفي هذه المجالس، أعنهم على ذلك ووفقنا وإياهم. ثبتنا على الحق فيما نقول، ثبتنا على الحق فيما نفعل، وثبتنا على الحق فيما نعتقد يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Mohon maaf atas segala kekurangan, dan inilah yang ulun pahami dari apa yang beliau sampaikan. Kita doakan beliau semoga diberikan panjang umur, sehat walafiat, dan anak-anak kita yang ada di Banjarmasin yang belajar di pondok beliau Ribatun Nur, mudah-mudahan diberikan ilmu yang bermanfaat oleh Allah. Dan diberitahukan insyaallah besok sore beliau berhadir di tempat kita di Pemurus di Majelis As-Safa di dalam acara hadrah Syekh Abi Bakar bin Salim. Insyaallah beliau berhadir untuk kita semua insyaallah. Allahu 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 Allah Allahu la ilaha illallah Allahu Allah